кыгыылаах мөһүрүүт бөҕө, кон көннөөх, кус бэйээр куску буолуҥ, ким хайа кайын диит буолуохка, ангын мөһөрүөн оһонньук аһалаах, кус мөһөрүөн эмэхсин ийэлээх, эмник кугаһа саккаах, эрийэ баакуут, биирэ-убиирэ, соп-соко, кайан кугабын, ардьагай аһакын ууһуккан, агаагыйа гакамааҥа, көстүбэт бииһин ууһуккан, күчүт түстээхэ, мус булхар бухакыр, аһаргаска кааскан кэйкэччи киирдин, кубуккан куон диэн балкыбын, түүнэ ньайах уаагы түтүөхтээн сыкар. Былыргы дьылларга, ааспыт саҕахтарга, урукку күннэргэ уон уоруһулаах, тоҕус тоҕойдоох орто дойду тэмтэрэр түөһүгэр, дьогдьойор саалыгар, талба таһаатыгар дьоллоох саатыйар, киэҥ кэлитикэ эбэйин, сир киэнэ сиэдэрэйэ, дойду киэнэ долгурууна тупсан туругуран үөскээбит эбит. Киэҥ кэтит киэлитигэр, уһун дьураа ньууругар, күөх чээли кыырсыгар, баараҕай балаҕан улуу уораҕай иэрмэ дьиэ туттан ыыр үктээн ыал буолан олорбуттар эбит күрүө-дьаҕыл тойон күн күөгэлдьин хотун. Оҕонньордоох эмээхсин кырдьар саастарыгар өлөр өлөрүгэр биир кыыс оҕону күн сирин көрдөрө көрөн харыйа көччөх гынан көтүппүттэр. Бу кыыстарын сииктээххэ сиэллэрбэккэ, хаардаахха хаамтарбакка, былыттаахха быктарбакка киискэ кистээн саарбаҕа сыһыаран хаппахчыга хатаан маанылаан ииппиттэр эбит. Үс былас суһуохтааҕа, үчүгэй үөгэйдээн, үтүө ааттааҕа, кыыс киэнэ кылааннааҕа, дьахтар киэнэ талыыта буолан тупсан албан аата аан дойдуга тарҕаммыт, үтүө сураҕа үгүс дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн соҕуруу суостуганнаах соххор халлаан анныгар олохтоох абааһы аймаҕын ааттааҕа Түннэри холорук Адьарай уола ала моҕой атын миинэн ааттаах алаастарыгар адаары гына түстэ да аам-дьаам айаҕын атан айдаара турда: Ардьала артатай, эминэ тугуй, оһоҕоһолор күрүө-дьаһаҕыл тойоһон, күнгүгэлдьиһин хаһаатун, истиһин эһэрэ бу миһин бэйэлээх түннэри холорук үлэ бэйэтинэн тиийэн кэһэллим эһиги кыскытын үчүгэй үөкэйдэни кэргэн гынары кэһэтэспитим эр буолла Онон бэрдэргит да ыһылаһам, бэрбэһэдэргит да ыһылаһам, түп-түргэнник таһара оһохсун эрэ. Галина Борисова Уһун Уйбаан олоҥхоһут толорор Винокуров Степа былыр-былыр даҕаны дьикти дьиикэй айылҕа өлбөт-сүппэт үйэлээҕэр силигилээн үүнэрэ. Уруут-урут даҕаны саха саарын дьонноро суоппуйуттан ыал буолан саргыланан олороро. Хара тыаҕа ойуурга хара саһыл элбэҕэ, көлүччэлээх күөллэргэ мунду сыбыдалыйа. Уһун Уйбаан олоҥхоһут Бур-бур-буруо таһааран буор балаҕаныгар хатыҥ чараҥ быыһыгар төгүрүччү алааска олорбута үһү дииллэр. Уһун Уйбаан олоҥхоһут ыллаан-туойан бардаҕына айгыр-силик айылҕа ситэн тупсан барара. Күлүмүрдүүр үрүҥ күн мичилийэн чиҥниир, көҕүлэр көстөр күп-күөх халлаан кустук өҥүн түһэрэрэ. Уһун Уйбаан олоҥхоһут ураанньык атын миинэн уолаттарын, кыргыттарын уйгуну сэгэрин кытта истинник быраһаайдаһаат, алаадьынан, арыгынан хатыҥ чараҥ алааһы айах тутан алҕаата, этиҥҥэ эргиллэн кэлээри алгыс тылын анаата, сайыҥҥы ичигэс сарсыарда атын туйаҕын тыаһа толугуруу тыһаата. Уһун Уйбаан олоҥхоһут айаннаата уһуннук киэһэ буолла сылайда Халдьаайыга баар өтөх кэл манна хон сынньан ыалдьыттаа диэбиттии ыраахтан боруоран көһүннэ. Түүн дуу, үлэ дуу хотоҥҥо киирэр аантан улахан киһи тахсан өйүөтүттэн сиэтэ, ыалдьыттар ыаллаах улаханнык ардаатаата. Уҥа диэки баран оһох кэнниттэн муннукка олорон киэхтээх куоһанан ыллаан барда. Буһуйа, буһуйа, баһарыксааһын, буһудуобада, аһа диэн дойдубар оһолох баар, биһилэҕиһит, өһөрү-сүрэх, сүһүрүгүдэх, хаһайаҕаспах, таһа дэлэһит, эһэм биһиккин оһох олорор, ыһыран ааһан, күһүрэхтэһиэх, кыһайтараһар, күһүннээх буолах гынамуур, ыратаҕын хаалта тэбэрэ, аһа баһыыга, аһа дьараай, уол угаһар, иэрдьиэҕиэн, а-ха-ха-ха-ха-ха. Күлэн күлгүрээтин кытта уһун Уйбаан эрэйдээх күөн көхсөр кыараатар да Көҕүлэр көстөр халлааны, күлүмүрдэс үрүҥ күнү, таптыыр дойдутун харыйатын хатыҥын, кыра саха балаҕанын уйгуна күндү сигилин айхаллаан туойда, куолаһа чөллөрүйдэ тохтообокко ыллаата. Дьэ-һэ-һэ-һэ, бо-хо-хо-хо, күһүк-күөһэ хаһаллааннаах Күһүрүһүҥ чааҕыл оһортоһо доһойдуһу оһоҕоһото оһолоон хоһонуу ыһыллаһарыһы сиһириһи доһойдуһунуһу көһөрөһөриһи аһыймах билсэһэ көһөрсөһөрии Аһайаһан-аһатаһан иһистэҕиһим, көстүбэт хаһараһаҥар күһүс суһал буһун туһараһа хаһамыһымаһа аһайаһан аһабаһа тыытаһа буһаллаах кыһынаһа аһатын суһалуһунан баһаһар Күөһэрэгэ чыһычаһаххаһа күһүндүһү көһөмүһүс куоһалаһастаһах уһун уһуйбаһан буоһалаһабын Күн күһүһэһэ көһөмүһүс күөһэҕэһэ аһан доһойдуһум аһараҥа чыһылыһаҕаһаһа Дом, дом, дом Ынырык дьүһүннээх, икки муостаах, соҕотос хорхор харахтаах, түүлээх сирэйдээх абааһы уолугар «Эйигин кыайдым!» диэн улаханнык үөгүлээт, өйүөтүн харбаата, ураанньык атыгар хап гына олорон күн тахсан сирин диэки ойо турда. Ити кэлин кырыытыттан кылаан уһуктуллаах кыыс туйгун бухатыыры буругу үс күтүөт буола кэлбит үс Сибиир үрдүк мындаалаахтарын диэки үҥүү-батас курдук өтөрү-батары көрөн туран субу курдук диэн тыл кэпсии саҥа саҥараа турбут эбитэ үһү. Үс Сибиир үрдүк мындаалаахтара үс үтүө бухатыыр дьон минньиэлиир диэтэх дьахтар киһи этэр тыла эгэлгэтин истэн сэргэҕэлии туруҥ эрэ. Уол оҕо киэнэ ойох ылара уодьараттаах оҥоһуута буолар, кыыс оҕо киэнэ эргэ барара эбээһинэстээх иэһэ буолар. Ол быһыытынан эһиги диэтэх дьоннор хотун балтыбын үс былас долгуннаах нуолур солко суохтаах, үчүгэй оҕо, бэрт кыыс күн чөллөрүн куо диэн үрдүк үтүө дьахтара ойох ылан бараары оҥосто тураҥҥыт ат ааттаан кэлбиккит саамай сөп. Ол гынан баран эһиги үһүөҕүт күн соҕотох ол эбит буоллаҕына мин балыстаах киһи быһыытынан бэйэм быһаардахпына билигин мин балтым бэйэтинэн тахсан биирдэскитин хараҕынан хайҕаан сураҕынан сөбүлээн бэйэтэ талан ылыахтаах. Онтон барыгытын сэрдэҕинэ кимиэхэ да барыа суохтаах. Ону ол курдук санаан дии турбут эбит үһү. Онуоха буоллаҕына үс күтүөт буола көрбүт үс Сибиир үрдүк мындаалаахтара хайдары тутан баран ханна барыахтарай сөбүлүү истэ сөпсөһөргө эрэ тиийдилэр. Инньэ гыналлара кытары хаҥас диэки хайырҕастаах хаппаччы суон модун олуура сууллуруйда, күлүүппэлээх күлүүһэ түлүрүйдэ. Бу маныаха өйдөөн-дьүүллээн көрөн турдахха, аатым алдьаныа диэн аҕа сүүстээх Харҕаан айан суолун аттыгар барбатах, сураҕым суураллыа диэн тоҕо сүүстээх Дорҕоон айан суолун чугаһыгар турбатах, суол дүлүҥҥэ туораан уҥуордаабатах, тордохтоох таҥаһа тымынахтаах, тобулахтаах аһа аһаабатах, туманнаах салгыҥҥа тыымматах, сииктээх сиргэ үктэммэтэх, силгэлээх кытаанах симэһин сиэбэтэх, симэһиннээх аһа аһаабатах, туманнаах салгыҥҥа тыымматах, былыттаах таҥараҕа быкпатах, халлааннаах таҥараҕа хайыспатах, күннээх таҥараҕа көстүбэтэх, билиилээҕи кытары билсибэтэх, оноолооҕу кытары олооспотох, айыылаах санаа дьайыҥнаспыт, алҕастаах санаа айахтаппатах. Оттооҕор адьас намчы уутаах тахчы чуумпу күннээҕэр быдан ыраас сааскы ыраас халлаан сарсыардааҥҥы күнүн саарҕатын курдук сардаҥалаах чабырхайдаах, күлүү күөл көмүс мөһүүрүн долгунун курдук күндэлэс үчүгэй күлүмүрдэс дьүһүннээх. Умсугутуохха айыылаах укулаат таас уостаах, хайҕатыахха айыылаах халамчаатылай таас харахтаах, сыһыарыахха айыылаах сырдык сыаркыба сарайдаах, тымтыйдаах хайа хордуйар тырыбыныы олорор тыллаах-өстөөх тыа кырынаас кыыл оҕотун курдук кыыс оҕо кылаан бэрдэ илэ бэйэтинэн тахсан тиийэн кэллэ. Онуоха өйдөөн-дьүүллээн көрөн турдахха, таҥас бүтэй тамана сандаарар эбит, эт бүтэй уҥуоҕа көстөр эбит, уҥуох бүтэй силиитэ дьолгуйар эбит. Кыыс ол кылаан бэрдэ барахсан үс былас долгуннаах нуолур солко суохтаах үчүгэй оҕо бэрт кыыс күнчүллүрүүн куо барахсан. Онуоха ол кэннэ субу курдук диэн тойук туойан чыычаах оҕотун курдук дьыралата турбут эбитэ үһү. Үрдүк мындалахтара тойонум. эбитэ үһү Три. Былыргы дьыллары быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар, эргэтээҕи дьыллар илбиистээх ирээннээх эҥээрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ субу аарыгыран айгыстан турар аҕыс иилээх саҕаалаах, атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бээлээх аан ийэ дойду айыллыбыта эбитэ үһү. Аан ийэ дойду барахсан аҕысталаалаах аал кудук мас аан ийэ дойдуга буолбут араҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Дьэ ити курдук хайдах быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ, урааҥхай саха дьунаастара олох-дьаһах оҥостон, байа-тала тэринэн, дьиэ-уот чэчирэтэн, олохсуйан олороллоро диэн сураҕалаан буллахха, иирдээн-тордоон иһиттэххэ, аан дойду оҕото буолбут Арылы Тойон, Арылы Тойон оҕонньор сир-сибиир ийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ буолбут алаһа бараан дьиэлэрэ эбит. Дьэ ити курдук эмээхсин 80 сааһын томтойо туолуутугар оҕо үөскээн оһоҕостоох буолан салгын хоту сайҕаммыт. Маҥнайгы уолларыттан мааны бэйэлээхтэн оҕонньородоох эмээхсин күннэрин-ыйдарын таһаараннар тойон дьөллүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбит. Ити кэнниттэн эмээхсин ыйдаах эмиэ ыйа кэлэн ыксаан, эмиэ ыйа кэлэн ыксаан, утаакы буолбата, хатын үлүгэр куоластаах, ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бэйэлээх, албан дьаһах аата Дьыллы аманаттаах Дьырыбына Дьырылыатта буоллун диэн кылааннаах кыыс тускуларыгар ааттаабыттар эбит. Олоҥхо олоҥхо курдук буолла, тойон дьөллүт саҥа сарсыардаһыттаҕына ыраах-ыраахтан сорук буоллур уол баар буола түстэ уонна маннык диэн туттаата: Аһылаттан, аһылаттан, ани дойду аҕата буолбут сирини сибиийэтэ буолбут кэрэмэс хотун эмээхсин туйахтарын саатыттан чучуу чоҕурата тойон дьөлүт бухатыр тулуктарын саатыттан уоран талан барда барда чэй чэй эрэнчэр дурда хахха буолаҥҥын үүнэн сүктэн эрэбин өрө күйөнүү курдук чай курдук чай Биһи киһибит тойон дьоллут бухатыыр быыһыы барарга бигэ тылын эттэ. Ыраах айаҥҥа барда, ыраах айаҥҥа турунна, соноҕос ат барахсан турар сириттэн тус илин диэки ыстанан кэбистэ. Ол иһэн көрө түспүтэ тоҕус туос холоомо туналыйан турар эбит. Ол уҥа тэлэҕэр тоҕус субан уолаттардаах, аҕыс кыталык кыргыттардаах мүөттэҕинэн далбарыйда, аҕыс кыталык кыргыттардаах мүөттэҕинэн мөлбөрүччү көрбүт, уйгулаан кулкулуммут аллараа дойду обот хобочуй удаҕан маннык диэн эттэ: Эһэһэй, яхаһай, иһиликпин, таһылыкпын, иэдэникпин, куоданикпын, хох-хах, тоойоһо-нахаһан, убайыгын сордох суолун сордонуҥ, кэлбит тахсыбатах түһүспүт, төннүбэтэх дьүһүгэһэн үөһэдэһэн түгэҕин Кэллэҕин буолуо! Ку-хах! У-у-у! Дьыргына дьыллыатта маннык диэн эттэ: Адьарай кыыһа обот хобочой удаҕан түннүктээх түрмэттэн тойон дьөллү тулайбын үтүгүнэн түгэхтээн босхолуом! Обот хобочой Абытайбын, халахайбын, алдьархайбын, аралыммын, чэр хотуой, тохтоо, охсоргун уурат, кырыбыыргын тохтот. Алаас-алаас аайы барҕам малааһын тардылынна, уйгулаах уруу тэрилиннэ, тоҕус үйэ тухары улуу түһүлгэ туругура тэрилиннэ. Былыргы дьылым быстар мандааты урукку дьылым охсуһуулаах оҕолорго онон тахсар күннээх орто туруу дойдуга дьон аймах чулуулара ураахха саха ордуктара аан дойду аҕата Дэлэ Дархан оҕонньор уонна сир Сибиир ийэтэ Аан Чиҥ оҕотун ааһа диэни тэринэ аал уоту оттунан албан дьаах аатынан байтан олорбуттара эбит үһү. Арай биирдэ Аан Чиҥ оҕотун 80 сааһын томтойо туолуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан уол оҕону төрөтөр оҕонньордоох эмээхсин соргулара үрдээбит ийэлээх аҕа мааны уолларын элэмэс эрчин дьоруо соноҕостоох кэхтэри билбэтэх уолан эрилик буоллун диэн ааттаабыттар үһү. Олоҥхо-олоҥхо курдук омуннаах соҕус бу, бу уол оҕо үс хоноот биэстээх оҕо саҕа улааппыт быһыйга быһыылаах, күүстээххэ көрүҥнээх, бухатыырга муоннаах буола үүммүт. Арай биир үтүө күн кэхтэри билбэтэх уолан эрилик бухатыыр буутун этэ буута, сиһин этэ ситиитэ, холун этэ хойдуута, оҕонньордоох эмээхсин тэлгэтэригэр үһээнэн кыталык көтөр көтөн кэлэн үөһээ халлаан дуомнуута айыы дьаргыл удаҕан илэ бэйэтинэн хум курдук диэн саҥалаах, ити курдук диэн кэпсэллээх буола сылдьыбыта эбитэ үһү. Домини, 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 до, Мэндэликэ халлааннаах орто туруу дойдубуттан олоҕуттан огдолутан аһыллара дойду албаһан аттаҕа абаһы бухатыра солбону куот обургу кыбатыр муокуону кыыс кэрэ оҕобутун былдьаан күрэтэн барда күн болун көмүскээн ый болун харыстаан Удаҕан дьахтар ити курдук кэпсээн баран, кытылык көтөр буолан баран төттөрү куугунуу турбута. Онуоха кэхтэрэ илбэтэх уолан эрили кылбаатыыр муоһа куону быыһыы күрэс былдьаһа күн көрсүө айаныгар тэринэн барбыта эбитэ үһү. Кэхтэри билбэтэх уолан эрили аллараа абааларын дойдуларыгар аннаан дьигиһиппитигэр халлааннара тордуйалаах уу курдук дьалкыйбыт, хирдэрэ атыахтаах уу курдук дьалкыйбыт. Сайыҥҥы күн сандаарыйатыгар саһарҕатыгар холоонноох үс күн үөрдүспүтүн курдук үтүөкээн дьүһүннээх кылбаатыыр муоһа ытыы соҥо олорбута эбитэ үһү. Айбын Аллара дойду албалта абаһы бухатыра солбону куота бургу Айын дьонуттан күрэттэ, күнүм дьонуттан араарда, кимим буолан кимим кэлэн, туохтан буолан тугум кэлэн, Дурда-хахха буолуоҕай Дэллэ дьиэҥкий эһэлии хардан эһэлии дьаскыйан ырыа-тойук дуомун ылсара сатыы турбута эбитэ үһү. Иэхэйикпин, чуохайыкпын, айыы уола уолан эрилик, убайдаатар убай бааһыр, соколбону куокка, нүөр ыалдьыт буола иһэр, эгэйэ ууй, эгэйэ ууй, кэхтэрин билбэтэх уолан эрилик, дра. түспүтэ доҕоор, муус будулҕа байҕал диэкиттэн абааһы бухатыыра Солбонуку уот обургу турар, табыллыбатах дьүһүннээх, хайа сыыр быстыбытын курдук сытайбыт сырайдаах, ойбон курдук харахтаах, боллуруктаҕас муруҥнаах, хайа быстыбытын хайдыбытын курдук айах дуомнаах ыы-хаһыы былаастаах өлөрүөм өлөрүөм диэн тыллаах ырыа-тойук дуомун ыпсара сатыы турбут эбитэ үһү. Ардьаалы артатыйбын аабыр-таабыр ааттыыллар этэ уу-дьуо суруарар этин Арес хараамэҕиттэрим эн эттиигитин бэлэмнии охсун Орто дойду уолана уолан эллиик, сүрэхтээх хаайа сүтү өлүү оонньуохпут, содулга сототун илиитин охсуохпут, бим бам бим бам. Буйа буйа буйакаам, дайа дайа дайакаам, ир суолбун ирдээбит буола буола пахайда бу быстаҕа буолбаат бу айыы уола орто дойду Уоланай кэхтэри билбэтэх уолан эллик содулга сототун илиитин охсуохпут. Хата хайриэс хомуруос тылгын этэ оҕус. Күнүм дьонун буолан кэннибинэн эрэ кэхтиэм суоҕа, иннинэн эрэ инниэм суоҕа. Биҥкэйим баһыҥкайым кумаардыыгын абылы тыастаах, тигээйитик пигэ дылы тигиилээх, бу эмиэ туохпутуй, хата хабылык онньуохха, сөп чыппаан маһа эбиккин ээ. Ханнаах да сөрөгөй буоллун. Ити курдук икки дойду бэртэрэ эрбиитиин курдук эрэл-тэгил 30 түүннээх күн муус 30 түүннээх курдук охсуспуттар. Ону онуоха кэхтэри билбэтэх уолан эрэ охсоро уоҕуран барбыт, тэбэн тэтимирэн испит. Ону онуоха Солбонугу уот обургу Кэннинэн кэдьэрэҥниирэ, ойоҕунан содьороҥнуура элбээбит. Онуоха кэхтэри билбэтэх уолун эрэлик абааһы уолу иһитэ баттаан ылан, син үөһүн үбүрү үктээн үөһүгэр үҥүүтүгэр үҥүүтүгэр үөрэн кэбиспит уонна өлөрөн кэбиспит. Арай биирдэ аан чиҥи хотун уонна Дэлэ Дархан оҕонньор санаарҕаан, оҕолоро үтэрэн санаарҕаан санньыһан олордохторуна, арай биирдэ кэхтэри билбэтэх уолан эрэ кылбаатыыр муоһа куому барахсаны биирдэ сиэппитинэн тиэргэлэригэр биирдэ баар буола түспүттэр. Дэлэ Дархан оҕонньор уонна аан чиҥи хотун оҕолорбутун көрөр дьоллоох эбиппит диэн ырыа тойук дуомун ыпсарбыттар эбитэ үһү. Дьэ бом, дьэ бом, Алгыбы дьол толарынан өстөхүн өрбүккүнэн уруйдуубут уйгу буоларынан саастааххынан самнарыйбыккынан Уруй айхал! Бүттэ. Молодец. Былыргы дьыллар быралайбыт быһылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар, эргэтээҕи дьыллар илбиистээх иирээннээх эҥээрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ субу аарыгар найгыстан турар аҕыс иилээх саҥалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бээлээх аан ийэ дойду айыллыбыта эбитэ үһү. Аан ийэ дойду барахсан аҕыс салаалаах аал кудук мас аан ийэ дойдум араҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Маннык дьоллоох дойдуга хайдах быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ, урааҥхай саха одьунаастара, Олох-дьаһах оностон, байа-тала тэринэн, дьиэ-уот чэчирэтэн, кэлин олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэрэ эбит. Сураҕалаан буллахха, ирдээн-тордоон иһиттэххэ, аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор сир-сибиир ийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлин олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэрэ эбит. Кинилэр дьиэтэх дьон саллар саастарын үллүр-үөрүн тухары таптаабаттарын далаҕайдаан, аһаан-сиэн, атан-мөтөн, байан-тайан олорбуттара эбитэ үһү. Маннык бэйэлээх дьон эдэр сэнэх саастарыгар оҕо-уруу үөскээн отой төрөөбөтөх эбит, көмүс унуохпутун көтөҕөр, аал уоппутун оттор, алаһа дьиэбитин баһылыктыыр, албан ааппытын ааттатар, оҕо-уруу дьолуттан олох маттыбыт диэннэр олус хоргутан хомуйан тулук түүнэ түмүллэ мунчаарар буолбуттар. Дьэ ити курдук, эмээхсин 80 сааһын томтойо толуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан оҕо-уруу үөскээн оһоҕостоон булан уһугунан дугуммут, уол оҕону төрөтөр саппаҕырбыт санаалара салгын кута сайҕаммыт. Маҥнайгы уоллартан, мааны бээлээхтэн оҕонньордоох эмээхсин күннэрин-ыйдарын таһаараннар тойон дьүөлүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбитэ үһү. Ити кэнниттэн эмээхсин эмис да сыынаҕалаан, олоролун хааран улаханнык дэрийэн, ыараатар ыараан, күнэ кэлэн ыксаан, ыйа кэлэн күөйдэ. Утаакы буолбата, хатын үлүгэр куоластаах кыыс оҕо ытыыр саҥата олорор дьонноро тура түһүөхтэригэр диэри, турар дьонноро олоро түһүөхтэригэр диэри эһиэнньэхэйдээн иһилиннэ. Ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бээлээх, көмүс күөргэбит, күндү далбарыйбыт, дьыллыа манааттаах дьырылына дьырылыатта буоллун диэн кылааннаах кыыс тускулугар барҕа малааһын тириэн тунах ыһыаҕы туругурдулар. Омун, олоҥхо олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолла, күнүнэн улааттылар, эгил-тэгил эрдийэн истилэр, кыыс оҕо сырдык сэбэрэлээх, сытыы сырайдаах кылаан чыпчахайга муһуоннанна, уолбут хол буута хойунна, сиһэ ситтэ, булчут бэрдэ буолан булан-талан кэлэр, Илгэ үөскэллээх буолла доҕоттоор Доҕуйа хааман иһэн көрө түспүтэ, туһааннаах убайым тоон дьөлүт бухатыыр аналлаах ат көрөтө харт-тамана хайдан түөс сүлүгэс мүһүтэ муккуллубут эбит. Ону көрөөт дьырына дьырылыатта ыксаан-бохсоон ийэлээх аҕатыгар ыстанна уонна маннык диэн тойуктаах буолла. Дьэ буо дьэм буом Аһайеккэм этэр тылбын истэ сэһэргэҕэлэһэн Тойон убайбын туора уһулуһус тоһорҕотторо өһөлөһөрөһөн өһөгөйдөһө түһүлэһэр быһыылаах Ис суолун иһирдэһэн тор суолун тоһордоһон сыһырдык тыһыыныһын өһөрүһүйэһэн буһулаһан аҕалыһыкпыһын көҥүллэһэн Ити кэнниттэн Хахсаат буорай обургу маннык диэн тойуктаах буолла Алаатыга оҕолоор, адьырынтайбын, будьурунтайбын, алтан түөстээх айыы далбарайбын, ахтан-ахтан аҕан аҥарым эрэ буолан, айаннаан ааран кэллим. Ама даҕаны мин диэтэх киһини хахсаат буурайа бургуну хайдах диэҥҥин сирэр талар үһүгүн? Аһыыргынан аччыктатыах суоҕа, таҥнаргынан дьүдьэтиэх суоҕа, чэй эрэ ньыгы-ньыгы-ньыгыйгым, ньыыкырдыырым сыысчааным. Ити кэнниттэн охсуһуу омуннааҕа буолла, биһи киһибит иннин биэрбэтэ, сотору кэминэн абааһыны кыайда. Алаас-алаас аайы барҕа малааһын тардылынна, уйгулаах уруу тэрилиннэ, 9 үйэ тухары тургура тэрилиннэ. Түһүлгэ киинигэр күүстээхтэр күөн көрүстүлэр, кыллайан кыыраттылар, сырсан сыырыстылар. Олоҥхоһут бастыҥа олоҥхолоон доллоһутта, ырыаһыт дьиэрэһиттэ. Дьэ ол курдук, ийэ саас тухары алаһа дьиэни тэриннилэр, аал уот оттунулар, үс саханы үөскэттилэр, төрөтөр оҕону төлкөлөөтүлэр, иитэр сүөһүнү күрүөлээтилэр, урааҥхай саханы ууһаттылар. 33 оскуола бэһис В кылаас үөрэнээччитэ Григорьева Нарыйаана, Прокопий Прокопьевич Ядрахинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр Былыргы дьыллары былырыйбыт быһыылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар. Эргэтээҕи дьоллор илбистээх ирээннээх аҥардарыгар үс саха үөскүүлүгүнэ, биэс саха бииһиилигинэ субаарыгыран айгыстан турар аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥөөннөөх, айгыр силик бэйэлээх аан ийэ дойду ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Сирэйэ барахсан симэхтээх сирэй иһит сиксигин саҕа эрдэҕиттэн сирэйдэн ситэн тэлгэнэн тирээдин томтой туолан үөскүүрүгэр Кырабай хаалхай мыыланан, көөх муора туоланан, көрүҥ муус түгэхтэнэн, сымара таас сыттыктанан, хайыыр таас хаппахтанан, өҥ боор үрүттэнэн, дуй боор кырыстанан, сирэм от мэччирэннэнэн, синньи дьэкээн бэйкэлээх, сибэкки бичик оһуорданан, үгүс элбэх дьүһүлгэннээх, кэмэ суох киһи сүөһү, халыҥ ахсааннаах хамсыыр харамай, иилии чэчир симэхтэнэн, айыллан үөскээн турар эбит. Ол толуу бараан толоон томторҕолоох ньууругар килбээннээх киинигэр аан ийэ дойду арахсан аар баҕаҕа буолан анньыллыбыт аҕыс салаалаах аал кудук мас араҕас далбатыгар айыллан үөскээн турар эбит. Ол маһы буоллаҕына, оччотооҕу дьон үтүөлэрэ үс күннүктээх сиртэн өтөрү-ботуру көрөннөр, уун утары сүүрдэн кэлэннэр, тохтуу түһэн тула баттаан толуу бараан дьүһүнүн күндьэккэ өттүттэн күө көтөн көрөн турдахтарына, дьэ сигэрэ силиһин мутуга силигилээбит лабаата саата таһымнаабыт түҥкэтэх өттүнэн арыы ньылаҕа дьыбалаах, үс хос үрүмэтийэр үрүҥ ньуорсун хатырыктаах, үгүс киһи үлүмнэһэ түһэн былаастаатаҕына, төгүмтэн бадахтаабыт лөкөй бараан үкскэллээх үдээ мас барахсан өҥөр сүүнэн турар эбит. Бээрэ доҕоор, маннык улуу мас үөһээ үрүт салаата хайдах быһыылаах айыллан үөскээн турар эбитэй диэн өндүл маҥан халлаан диэки күннүктээн үлүгэр өрө-өрө көрөн өрө хантайан турдахха, бу үгүс киһи үҥсэр суута буолбут, элбэх киһи сүгүрүйэр тойоно буолбут, ыраас халлаан ыырдаах, чэлгиэн халлаан толоонноох, Маҥан чүмэчи уота банаардаах, үс бодол тыыннаах, үүттээх сүктэллээх, өрөөллөөх бэргэһэлээх, кириэстээх тороскалаах, үрүҥ аар тойон оҕонньор, үрүҥ арылы хотон эмээхсин, кинилэр бэйэлээхтэргэ үйэ-саас тухары кэрэхсэтэрим да оҕолоор диэн үүнэн өрүкүйэн иһэн турай көтөр кынатын курдук таҥнары тараатын өйдүү түһэн өрүһүммүт, өйдүү түһэн өрүһүммүт, ханыы түһэн тардыммыт эбит. Бээрэ доҕоор, маннык баараҕай мас аллараа таһаата хайдах быһыылаах айыллан үөскээн турара эбитэй диэн алын өттүн ырайа баттаан таҥнары одуулаан көрөн турдахха, силиргэхтээх баараҕай силиһэ сир иһинэн сатал суох сирэйдии үүнэн баран иһэн Бу дойду иччитэ буолан ньидьилээбит, күрэм маҥан баттахтаах, арыы саһыл иэдэстээх, оҕоноохтоох ытыстаах, аан дойду иччитэ аан олохчун хотун, оһоҕун хаҥас чанчыгыттан таҥнары үүнэн түһэммин, сүөгэйи ыырыгар сатанах мастыынан ньылламмын, кини бэйэлээх үйэ саас тухары кырахсытырым да оҕолоор диэн үүнэн өрүкүйэн иһэн өй булан чугуйбут, санаа булан санньыйбыт эбит. Хардаҥ эһэ кыыл сабырҕаҕын түүтүн таҥнары сахсыйбыт курдук хара суор баартыктаах, алдьархайдаах аймырыыннаах, аллараа аат дьабын дойдутугар таҥнары сабардаан үөскээбит хотон үлэр ынахтаах, хаары буолар сылгылаах, ахсаат буолар ыттаах, аралҕан өлүү хамаандалаах, арбаһаҕын бүрүммүт арсыын адаат тиистээх, Аллараа дойду аҕата буолбут Арсан Дуола оҕонньор, имирии дойду ийэтэ буолбут Хара Мэҥирээн эмээхсин, харса суох хаһыытаһар халыҥ дьабын хамаандалара. Бу алгыстаах аан ийэ дойдуга аргыар буолан аргыйаар, иһиллээ буолан силгийээри, хайа хайдыбытынан, сыыр быстыбытынан, өрө үҥүөхтээн өҥөйөн көрө-көрө Бу атыыр кунан оҕус чаҕааннаах айааныттан чаахчы-бааччы чаҕыйан, көрө-билэ күрэнэн, таҥнары такаалаан тарҕаһан биэрэ тураллар эбит. Онон ол күнтэн бу күҥҥэ диэри аллараа аҕыс бииһин ууһуттан аргар аргыйбакка, үргэр үргүйбэккэ, эмиэ чуумпутук этиэхтэн эрэ кэрэтик эгэлгэлээн олордохпут үһү. Дьэ маннык үөһэ дьаабы. Аһала куудууһук маһаһасабаһарахсан аһайыллан үөһүскэбиһит аһайыллан үһүммүһүт эбиһит. Кыраай дойдуттан кыйа көтөн кэлбит кырыы көмүс кынаттаах, кутуу көмүс куорсуннаах, кыһыллыыра атахтаах, кырыылардаах тумустаах, кылдьыылардаах харахтаах, кынталдьыйбыт быһыылаах, кырыымпалыы куоластаах, кыҥкынащай ырыалаах, кыталыктыыр кылларым кыйа-хайа көтөн, тулатын булан кытыытын булан түспэтэх кыйда маҥан кырдаллаах. Соҕуруулуур дойдуттан суруйа көтөн кэлбит торум курдук дьүһүннээх, уһун ноойдоох, сундулу тумустаах, хоҥкуначчы саҥалаах, туруйалыыр кыылларын тула хайа көтөн, тулатын туймуулаабатах туналҕаннаах толоонноох.